זאגט דא איינער פון די פוסקים, איינער איינער געווען א גרויסער פוסק, א גרויסער פוסק איז געווען עפעס א שידוך, איז געגאנגען אין די גאס, ס'איז געווען א שבת, איז געגאנגען אין די גאס, האט ער געזען א בחור, איז אראפגעפאלן די קאפעליטש, די קאפעליטש איז אים אראפגעפאלן אין רעגן, נו נו ווייסט דאך עס פאלט אראפ א קאפעליטש אין רעגן, איז קען מען שפילן מיט דאורייתא'ס, אריינמאכן די קאפעליטש שפילסט מיט דאורייתא'ס. אבער בחורים טרעפן זיך עצות, יא, טישו, שמישו, מען לייגט א טישו, מען הייבט זיך אן דארט. און דער פוסק האט געזען ווי דער בחור איז ארויסגעפאלן די קאפעליטש אין באץ, אין באץ, און ער גיבט זיך א הייב אויף, גייט ווייטער, ער קוקט אפילו נישט. דער פוסק איז אזוי נתפעל געווארן, ס'איז געווען שבת, האט אים אזוי נאכגעקוקט, זיך נאכגעפרעגט אויף אים אביסל, נאכגעפרעגט אויף אים, און האט אים גענומען מיטן די וואך גלייך. שפעטער איז ער געוואר געווארן, נאר ער איז געווען א חתן, אז אינמיטן די וואך מאכט ער עס אויך די זעלבע. שטייט אזוי, ס'איז דא זה לעומת זה אז אלץ איז פון הימל, אז אלצדינג איז פון הימל. קען נישט דאס אלץ איז פון הימל. נאר וואס דען יא? נאר תפילה. ווי ווייט שטייט רמ א מפאנו, מסתמא בחורים ווייסן פון דעם, אז א סגולה וועגן א זיווג הגון, שטייט רמ א מפאנו, אז ביי יעדן שמונה עשרה, קודם עקירת רגליו זאל מען זאגן שיר למעלות ישאונו אל ההרים יין ועזרי, עזרי מעם השם, פארוואס? ווער האט עס מחבר געווען? יעקב אבינו. ווען האט עס יעקב אבינו מחבר געווען? שטייט אין מדרש, בשעה זאגט דער מדרש שהלך יעקב חרנה במצוות אביו, פארוואס איז דאס א סגולה? דער בני יששכר ברענגט אויף דעם בודק ומנוסה. זאגט נישט ווען, ער זאגט א בודק ומנוסה אויף הגון, אז די זיווג איז אן אז עס איז א זיווג הגון. זאגט בשעה שהלך יעקב בחרנה במצות אביו לישא לו אשה, ובא אליפז בן עשו הרשע ולקח את כל אשר לו, האט אים צוגענומען אלץ. אז אמר יעקב האט יעקב אבינו געזאגט שיר למעלות אשאנו אל ההרים אל ההרים האט ער געזאגט מאין יבא עזרי. זאגט אליעזר אזוי האט יעקב אבינו געזאגט מיין טאטע איז געגאנגען אליין? ער איז נישט געגאנגען אליין ווער איז געגאנגען אליעזר? אליעזר בשעה שהלך להביא את רבקה. מה כתיב ביה, וואס שטייט דארטן? ויקח העבד עשרה גמלים, ער איז געגאנגען די טאטע, ער איז געגאנגען אליין, אליעזר איז געגאנגען, ער איז געגאנגען מיט עשרה גמלים וכל טוב אדונו בידו, ואני לא נזר מאחד ולא צור מידי אחד, פארוואס ווייל אליפז האט זיך אלץ צוגענומען, אזוי האט ער געזאגט, אל ההורים מאין יבא עזרי, זאגט דער מדרש גלייך האט יעקב אבינו געזאגט, מה אנו מוביץ אברים מן בריה, איך וועל פארלירן די בטחון באשעפער, חס ושלום, לית אנו מוביץ אברים מן בריה, עזרי מעם השם, ער האט געענדיגט דעם קאפיטל האט ער געזען רחל. און פאר דערפאר ברענגט דער רמ א מפאנו א זיווג הגון, און עס איז בודק ווען עס איז זיווג הגון. כף החיים דרך אגב ברענגט אין סימן תכ ו, סעיף קטן י, ברענגט דער כף החיים אז סגולה למציאת הזיווג קידוש לבנה, א וואס? שלא יאבדו לומר ברכת הלבנה בכוונה ובציבור. בכוונה ובציבור, לבנה ראשי תיבות, פסילה ניסת ליום הרביעי. אזוי ארום אז מיט דאווענען קען מען אלעס, אבער מיט דאווענען. דא א תוספות יענע וואך, תוספות אין מושב זקנים בעלי תוספות, לא יודעים גענומען, לא יודעים געדענקט יענע וואך וישמע אלקים את קול הנער, יא? וואס זאגט רשי הקדוש וישמע אלקים את קול הנער? די עולם געדענקט די רשי, היפה תפילת החולה על עצמו, יותר מתפילת אחרים, ווייל שטייט וישמע אלקים את קול הנער. פרעגט תוספות, זעמיר נישט זקנים בעלי תוספות, איך שטעל זיך פאר אז יעדן איינעם האט עס וויי געטון ווען ער האט געלערנט די רשי, אבער וואס? אונז ווייסן פונקט פארקערט, אין חבוש מתרצים בבית האסורים. וואס זאגט רשי, יפה תפילת החולה על עצמו יותר מתפילת אחרים. אונז ווייסן פונקט פארקערט, אין חבוש מתרצים בבית האסורים. אויך די טור און אויך תוספות, צוויי ווערטער זאגט תוספות, תפילה שאני. און תפילה איז עפעס אנדערש. טאקע אין חבוש מתרצים בבית האסורים, אבער תפילה, אויף וואס זאגט די גמרא אין חבוש מתרצים בבית האסורים? געדענק די גמרא אין ברכות דף ה'. אויף אויף יואב ליהודה ואוקמי, איין תנא האט אויפגעהויבן דעם צווייטן מיטן יואב ליהודה האט אים געזינט געמאכט, פרעגט די גמרא זיי מאכן פאר זיך, ענטפערט די גמרא אין חבוש מתרצים בבית האסורים, זאגט תוס' אבער תפילה איז עפעס אנדערש, תפילה קען מען יא, תפילה איז עפעס אנדערש, תפילה קענסטו אלעס, אקרינא לפני ה'. יא פרעגן רבי שמואל אליעזר שטערן זאגט וויאזוי מען דארף וויסן פון די מקור איז א מורא דארף אים איבערפרעגן די די אונז ווייסן בית סוהר מורא ווייסן אלע און נידון על שם סופר וואס הייסט ער ער נישט ער האט נישט געמאכט קיין שום עבירה איז חייב חייב מיתה נאר פארוואס הרג'עט מען אים על שם סופר יא על שם סופר. און פארוואס איז שמואל ווען מלאכי השרת האבן געזאגט פארן אייבערשטן בניך עתידין בניו עתידין לאנוס את בניך בצמא און מאכסט אים יעצט א באר? זיינע קינדער וועלן דיך הרג'נען דיינע קינדער בצמא און יעצט ביסטו מגלה א באר? וואס וואס שטייט דא וואס די אייבישטער געענטפערט? עכשיו וואס איז ער יעצט א צדיק צו א רשע? א צדיק באשר הוא שם. פארוואס ביי די בית סוהר זאגסטו נישט באשר הוא שם? פארוואס דארטן זאגסטו נידון על שם סופו? הא? דא שטייט א חוקי התורה איז טאקע נידון על שם סופו בן סורר ומורה אבער אז מען וויינט איז עפעס אנדערש וישמע אלקים את קול הנער האט געדאווענט און אז מען דאווענט מען וויינט ווערט עפעס אנדערש ווערט אלע חוקי התורה אנדערש מיט תפילה ווערט אלץ אנדערש תפילה. יא, עס קומט אויס אזוי, אויף איין זייט א רואיגקייט, אריינגיין צו רבי'ן האט געזאגט איך ווייס נישט, א עלטערע בחור אלע זענען שוין חתנים געווארן איך נישט, האט זיך אזוי ארויסגעכאפט ער האט מורא מען האט פארגעסן פון דעם אויבן, זאגט דער רבונו של עולם פארגעסט נישט פון קיינעם, אבער זאגט ער אבער אלע זענען שוין חתנים און איך נישט, אלע זענען שוין חתנים און איך נישט, שוין דער רבי האט געוואלט בארואיגן האט אים ארויסגענומען א שפאציר, אנגעקומען דארט אין מושב זקנים אין וויזשניץ. האט ער מיר זאגט דארטן, אפשר לאמיר דא ארויף גיין דא מושב זקנים, פרעגט ער וואס איז יעצט מושב זקנים? איך בין דא כאפן אפשר כאפן איינעם וואס נאך פארכאפט דעם חתם סופר, איך קלער ראשון חתם סופר, רבי וואס רעדסטו היינט תשפ ו 200 יאר פון חתם סופר, סעלע קום ארויף, אפשר מיינט רבי איינער אפילו בעל שם הקדוש, רבי 250 יאר פון בעל שם הקדוש, תשפ ו היינט, בסדר אבער אפשר האט מען איינעם פארגעסן דארטן, אפשר איינער פארגעסן יא, נא קיינער ווערט נישט פארגעסן, קיינער בלייבט נישט בטעות דא. איין שיכור ווי איי, פון די טויטע ווייסטו קיינער בלייבט נישט בטעות דא, און דו האסט מורא פון דיר האט מען פארגעסן הייסט עס, און די לעבעדיגע האסט מורא פארגעסן. נישט פארגעסן ווען נעמען דארטן איז געבט מען נישט דא אויכעט, נאר אלא מאי יעדער איינער האט זיך זיין צייט, יעדער איינער האט זיך זיין מינוט. געגאנגען אמאל א בחור צום חזון איש. האט זיך צעוויינט און געזאגט ער ווייסט נישט, יעדע שידוך זאגט מען אים א ניין, כ'בין ממש א גארנישט, ער זאגט זיך פיל איך בין ממש גארנישט, א יעדע איינער זאגט מיר ניין, טייטש איך בין ממש א גארנישט, כ'בין גארנישט ווערד. דער חזון איש איז אזוי, אז די ערשטע האלב האט ער גערעדט שטיל, שפעטער האט ער אויפגעהויבן דעם קול, האט אים געזאגט אזוי, הער זיך איין, איך האב דא עפעס א בריוועלע, דאס דארף אנקומען משפחת פרידמאן אין רחוב רבי עקיבא צוויי. און דו גייסט מיט דעם בריוועלע אין רבי עקיבא צוויי, זעסט דארטן א בנין פון דרײַ שטאק, קיין פאסט קעסטל אונטן איז נישטא, קיין נעמען אויף די טירן איז אויך נישטא, און דארפסט עס איבערגעבן, וואס טוסטו? ער איז שטיל, איך האב נישט געפרעגט, איך פרעג דיר וואס דו טוסט. האט ער מיך געקלאפט אין די ערשטע טיר, פרעגן צו וואו וואוינט פרידמאן, שטייט דא פרידמאן, און טאמער זאגט מען דיר ניין דא וואוינט נישט פרידמאן, דא וואוינט איצקאוויטש. דו ווילסט פרידמאן וואוינט אויבן. איך האב נישט נאר אנהייבן צו מאכן קולות פארוואס איז נישט פרידמאן דא? פארוואס איז איצקאוויטש? אלעמאל מאכט מען דאס פארוואס פארוואס קיינער פארוואס איז דא פרידמאן? זאגט ער איך קען נישט שרייען פארוואס דען נישט שרייען פארוואס נישט מאכן אזעלכע קולות פרעגט דער חזון איש וואס הייסט ווייל פרידמאן איז אויבן און נישט דא דא איז איצקאוויטש האב איך צו שרייען אדער יעצט האט דער חזון איש אויפגעהויבן דעם קול אזוי ברענגט ער דא פון דא ביז דא האט ער גערעדט רואיג יעצט אויפגעהויבן דעם קול זאגט ער זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו דיר א שידוך וואס זיי זאגן דיר ניין, זאלסטו וויסן, ווייל די טייטש איז אז למשל אז דיין שידוך דארף זיין פרידמאן און יענער הייסט איצקאוויטש, און וועגן דעם ס'איז א סימן אז ביסט א גארנישט, ס'האסט אויף וואס צו זיין בכעס, ס'איז פונקט ווי זיין בכעס פארוואס איז דא נישט פרידמאן, וואלט איך אויך געזאגט פרידמאן, אלעמאל איז איצקאוויטש, איך דארף דאך פרידמאן. וואס שרייט ניין? פארוואס? ווייל דו ווייסט דאס דארף האבן פרידמאן, פרידמאן וואוינט אויבן. זאגט ער ווען איינער זאגט דיר ניין זאלסטו וויסן אז דיין שידוך איז פרידמאן און דו האסט יעצט באגעגנט איצקאוויטש, פאר זאגט ער דיר ניין. וואס איז די סיבה צו זיין בכעס? א סימן אז דו ביסט גארנישט, דו ביסט יא, דו ביסט נישט. רבי חיים קניבסקי האט דערציילט אז ער איז אלט געווען 17 יאר, ווען ער איז אלט געווען 17 יאר האט דער חזון איש מיטן סטייפלער אנגעהויבן צו טרייבן, זיי האבן געהאלטן אין גיין אן א שידוך גלייך. חזון איש מיטן סטייפלער ווען ער איז אלט געווען 17 האט ער דערציילט אז אין מרבה הפלא אלע האבן געזאגט לא מיט א אלף רבתי און מען האט אים נישט געוואלט אזוי איז געווען פון 17 ביז 23 זעקס יאר ביי די 23 איז חזון איש געווען זיין שדכן מיטן טאכטער פון רבי אלישיב האט זיך געפרייט ווען ער איז א חתן געווארן איז זי אלט געווען 17 יאר איז דער טייטש ווען איך בין אריין אין שידוכים איז זי נאך געווען פארן בת מצוה וואס ווילט איר? און נאך געווען פארן בת מצוה. איך בין נישט דא אלע בחורים אז זיי זענען די צווייטע צד שוין בעונת השידוכים זאל זיך בארואיגן. זיין רואיג רואיג אינגאנצן און. און די רואיגקייט אויך פון חתונה מאכן קינדער, פרעגט אבער ווי אזוי מאכט מען חתונה? ווייסט דער רמב ם זאגט דארט אין מועד קטן י ח, די גמרא זאגט אין מועד קטן י ח בכל יום ויום, זאגט די גמרא בכל יום ויום, בת קול יוצאת ואומרת בת פלוני לפלוני שדה פלוני לפלוני, פרעגט דער רמב ם בת פלוני לפלוני שדה פלוני לפלוני, וואס וואס טוט זיך? בת פלוני, וואו קומט דער רמב ם בת פלוני שדה פלוני לפלוני? זאגט דער רמב ם ווייל דעמאלטס פלעגט מען גיבן א נדוניה איז געווען א סעודה, א מענטש מאכט חתונה, יא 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 וואס וויאזוי מאכט מען חתונה, אבער ווי אזוי כיצד מרקדין, הא ווי אזוי מאכט מען דאס, טא בארואיג זיך, כל יום ויום שלום בן, איז געווען די בת קול בת פלוני, נאך דארט געווען סעודה פלוני לפלוני, אן צו טון, זיי רואיג. אין ווילנא גאון איז דא א לשון, ער שרייבט דארטן פסוק בטחו בו בכל עת, שרייבט ער דארטן בטחו בו בכל עת, דאס מיינט ביי שידוכים, און ער שרייבט גיבט א שארפע לשון אינמיטן, כדאי צו הערן דעם גאנצן לשון, בטחו בו בכל עת ביסוד הזיווג, שיש לבטוח בזה על השם. און כמו שנאמר אם השם לא יבנה בית שם ואמנה בונו בו שיעזיבק הנקרא בנין בית כיהודי א שידוך דאס איז דאך בנין בית יעצט זאגט ער אם השם לא יבנה בית בשידוך שם ואמנה בונו בו הערט א לשון פון ווילנא גאון ששוב שוב אי עסק בני אדם בענין הזיווג שהכל עם עש השם ס'איז שטותים די אלע ס'איז שוב די ארבעטן אויף אין א שידוך ענין שוב. מאך אזוי אוועק אין איינמאל די בחור ארבעט שוין אזוי זיצן און לערנען אריינקאדעווען אין א אין א די תורה תפילה דאס דאס איז ריכטיגקייט. און און דאס איז און ווייטער די זעלבע זאך וואס מען האט גערעדט אויפן חתונה מאכן אבער די געלט ווי האט ער געזאגט רב פינקוס זכרונו לברכה האט געזאגט ער האט געטראפן אמאל צוויי צוויי אידן האבן געהאלטן אין זעלבן גיל, א שטוב מיט קינדער, אלע ביידע א שטוב מיט קינדער, ביידע לערנען אין כולל, און ביידע האלטן פארן חתונה מאכן א קינד, איינער איז געווען פרייליך, רואיג, און דער צווייטער פארדייגעט, פארכמארעט, האלט פאר א חתונה, האט נישט געפאסט, שוין קודם איז צוגעגאנגען צום פרייליכן, צום רואיגן, פרעגט אים, זאג מיר, ביסט אזוי פרייליך, דו האלטסט פארן חתונה מאכן, דו זעסט מיר אויס אזוי, ביסט אזוי פרייליך? מסודר! ווער? וויאזוי ביסטו מסודר? לערנסט אין כולל? זאגט ער אים איך האב א פעטער אין אמעריקע וואס ער שיקט מיר ביי יעדן חתונה א טשעק מהיכל עד כלה אלעס. און ווער איז דיין פעטער? איך קען נאך דעם ווער איז די פעטער? האט אים גענטפערט זה דודי וזה רעי בנות ירושלים א פעטער א פעטער נישט דא זיך אונטערזינגען די מחותנים זיך עס אונטערזינגען דארטן ווען די גמח מאכט נישט אויף די טיר ארום און ארום שוין אבער זאגט ער אזוי האט ער אים געענטפערט ער זעט אז יענער איז געווען איך האב א פעטער איך בין מסודר איך בין אינגאנצן מסודר איך האב א פעטער זאגט דער רב פינקוס שפעטער בין איך צוגעגאנגען צום צווייטן איז געווען די זעלבע האלט אויך די זעלבע שטוב מיט קינדער האלט פאר חתונה און די צווייטע אזוי פארדאגה'ט פארכמארעט גייט ער צו צו אים רב דואג וואס מאכסטו? וואס מאכט עפעס הרב דואג? וואס דאגה'סטו? ביסט אזוי פארכמארעט? וואס איך בין פארדאגה'ט? דו ווייסט איך מאך חתונה אין דריי וואכן ארום? פון ווי איך חתונה מאכן? פון 1500 שקל פון כולל מיט אלע פרעמיוס? הא? ווי זיך ווי איך חתונה מאכן? פרעגסטו וואס איך באדאגה'ט? זאגט ער, כ'האב אים געענטפערט ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, דיין טענה איז גערעכט, 1500 שקל קען מען חתונה מאכן, פארשטיי איך. אבער איך וועל דערציילן, ראובן האט אמאל געזאגט פאר שמעון, מציע געווען קום כ'וועל דיר בויען א דירה אויפן ים, א בנין. זאג, ביסט א נארמאלער מענטש, אויפן ים, די זאמד פון ים, עס טוט זיך דערטראנקען ווערן. דו ביסט גערעכט, כ'קען דאס נישט אפפרעגן, אבער קום לשפת הים וועסטו זען פיל בנינים שטייען דארט. ביסט גערעכט, מיט שכל קען מען עס נישט פארשטיין, ווייל די זאמד העט זיך עס מאכן דערטרענקען, אבער קום אהין, קום אהין וועסטו זען וויפיל מגדלים בנינים שטייען. ס'איז די זעלבע זאך, איך ווייס דיר נישט צו זאגן טאג פינף הונדערט שקל מאכט חתונה, אבער די מציאות איז אלע משרים האבן חתונה געמאכט, הא? און גראדע אין מאנהעטן אויך, אלע האבן חתונה געמאכט און אלע געבן זיי מצידו, וואס איז א דאגה? זאגט דער רמב ם, בת פלוני לפלוני נשא לפלוני לפלוני, די וואס נאר יבטח בשם השם ישועה מלכה. מוז נאר איין זאך באטאנען רבותי, מ'רעדט דא אזוי פיל וועגן זיין רואיג מיט שידוכים, עס איז נאר ביי זיך, ביי יענעם נישט זיין רואיג. איך וועל שלאפן רואיג ביינאכט, יענער האט דארטן א סעריע פון קינדער איך ווייס וואס, בסדר גמור, איך בין בוטח אין אייבערשטן אז ס'וועט אים זיין גוט, ער טוט מיר א שידוך, בוטח. כ'ווייס נישט יושר דברי אמת ברענגט ער פון ר' משה לייב סאסובער זאגט ער כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לא ברא אלא לכבודו שנאמר כל פעל השם למענהו פארוואס האט דער אייבערשטער באשאפן אזא זאך אפיקורסות לכבודו זאגט ר' משה לייב סאסובער ווייל פאר יענעם זאלסטו זיין אפיקורס יענעם זאלסטו נישט גלייבן דער רבוש"ע וועט דיר העלפן ניין דו זאלסט נישט דו זאלסט אויפהייבן טעלעפאנען צו שדכנים זאלסט דאגה'ן פאר אים דו זאלסט דאגה'ן פאר אים פאר זיך זאלסטו גלייבן פאר יענעם זאלסטו טון. ווי זאגט רבי משה לייב סאסובער א אינטערעסאנטע זאך, מען זאגט אינדערפרי מלביש ערימים מתיר אסירים פוקח עיוורים, אלץ בלשון רבים, איינס זאגט מען בלשון יחיד, וואס איז א ברכה? שעשה לי כל צרכי, פארוואס זאגסטו בלשון יחיד? פארוואס זאגסטו נישט שעשה לנו כל צרכינו? ניין ניין, כל צרכי איז צו וויסן פאר זיך, יענער האט נישט כל צרכי, יענעם איז צו דאגה'ן. דער דאגה'ן פאר יענעמ'ס שידוכים, היינט איז געווען די יארצייט פון הייליגן בעלזער רב, רבי יששכר דוב, עס ברענגט א ירושלמי הלא תתחתן בם בתך לא תתן לבנו, ירושלמי איז געפסקנט אין שלחן ערוך אז מען טאר נישט זיין קיין שדכן ביי א גוי, מען טאר נישט זיין קיין שדכן ביי א גוי, פארוואס זאל כי יסיר את בנך מאחרי את גוי, זאגט ער איז דאס זיין א שדכן ווייל ס'קען ארויסקומען קינדער עובדי עבודה זרה, איז אוודאי און אוודאי מיט די טובים מרובה, א שדכן האט גוטע קינדער. אז א שדכן, שכר פון א שדכן האט גוטע קינדער. ר' משה שטערנבוך ברענגט אויך ער האט געהערט פון בעלזער רב זכרונו לברכה, לעצטן בעלזער רב אז א שדכן האט גוטע קינדער. און רבותי דאס איז אין א תרגום יונתן, תרגום יונתן זאגט אין פרשת ברכה, בריך שמיה דמרא עלמא, דאליף לן אורחותא תקנא וואס האט אונז אויסגעלערנט דרכים מתוקנות, וואס איז דרכים מתוקנות זאגט די תרגום יונתן, אליף ית'ן האט אונז אויסגעלערנט למלבש ארטילאין, אנטון ארימען, אנטון להלבש ערימים, ווי אזוי האט ער אונז אויסגעלערנט מן להלבש אדם וחווה, ווייל דער אייבערשטער האט אנגעטון אדם וחווה. ווייטער זאגט תרגום יונתן א' יונתן האט אונז אויסגעלערנט מן זווגא חתנא וכלן, זיין א שדכן בחתן וכלה, ווי אזוי? מן דזווג חווה לבת אדם, האט אונז אויסגעלערנט מען זאל זיין א שדכן, זיין א שדכן. און די אמת איז מענטשן זאגן יא וואס ווילסטו איך קען זיין א שדכן? נישט קיין, מען רעדט נישט טויזענטער שידוכים געווארן פון די אינגעלייטלעך וואס זענען נישט שדכנים, אבער איך האב מורא צו מציע זיין, אפשר קען ער זיך נאך באליידיגן פון דעם שידוך, די אמת איז מען דארף טאקע אכטונג געבן, נישט מציע זיין, נישט מציע זיין אין די וועלט אריין, און נישט פוגע זיין קיין מענטשן ווען מען איז מציע דעם שידוך, שטארק אכטונג געבן, יענער איז גענוג, ער שלאפט גענוג נישט ביינאכט, דארפסט נישט מוסיף זיין כדי זאלץ. אבער וואס, אבער דו האסט נישט מורא צו, דו האסט מורא צו מציע זיין, האסט מורא נפגע ווערן? קלינג אן צו א שדכן מנוסה און זאג אים, יענער זיך מתאפק זיין, יענער וועט שוין פארשטיין וויאזוי צו טון. אבער קענסט זיך נישט ארויסדרייען, די תורה זאגט אז מען זאל זיין א שדכן, מען זאל טון אין דעם, מען זאל העלפן פאר אידן אויף דעם שידוך. און דער איז געווען אין בני ברק געווען רבי שלמה הערשלער, א גרויסער תלמיד חכם, ער פלעגט זאגן אז דער חזון איש פלעגט אים נעמען אסאך מאל אויף צו טון שידוכים, דער גרויסער חזון איש, האט געזאגט קום לאמיר זיך עסקנ'ען אין וואס דער אייבערשטער עסקנ'ט זיך, הקדוש ברוך הוא יושב מזווג זיווגים, קום לאמיר זיך עסקנ'ען אין וואס דער אייבערשטער עסקנ'ט זיך. טוב און אבי דיבדי דקודשא בריך. איר פארשטייט, און ער האט געטענה'ט, רבי שלמה זלמן, שטייט אין חזל, רשי ברענגט אויפן פלאץ, כי יהיה בך אביון מאחר אחיך באחד שעריך, אבי תבעתני די מחסורו אשר יחסר לו. רשי ברענגט דארט איז א גמרא אין כתובות לא זו אישו, די לא זו אישו זיין א שדכן. אויף צדקה זיין א, זאגט אוודאי איז די גרעסטע צדקה, די גרעסטע חסד איז זיין א שדכן. פירט אויס א גוטן שידוך און יענער איז די מכיר טובה א גאנץ לעבן, מעמיד זיין דורות איז. דא איז דא פוסקים וואס זיי ברענגען דארט אין שלחן עוזר אז א שדכן מקיים לדבקה בו און והלכת בדרכיו ווייל מה הקדוש ברוך הוא מזווג זיווגים דאס איז די פשט אינעם נאר די וואכעדיגע סדרה זעט מען אז דאס איז משדך מקדם א שידוך פאר זיך ער פלעגט זאגן רבי נתן דובערט רשי זאגט ויצחק בא מבוא באר לאחר רוי פון ווי איז ער געקומען? וואס זאגט רשי נו? פון ווי איז ער געקומען? שהלך להביא הגר לאברהם אביו שישאנה, ער איז געגאנגען ברענגען הגר פאר זיין טאטן, און ווער האט נאך פריער ווער האט נאך פריער חתונה געהאט? יצחק, איז זאגט ער פונקט ווי דו המתפלל על חברו וצריך להוסיף דבר ענינו תחילה, זעלבע זאך המתעסק בטובת חברו וצריך להוסיף דבר ענינו תחילה, אז מען טוט פאר יענעם, רבי שלמ'קע זוויל האט געזאגט, איין טריט פאר יענעם חוסך 500 טריט פאר זיך.